Kız ölüymüş. Vah vah. Kız ölüymüş. Kurda kuşa yem olmasın diye. Orada açtıkları bir mezara gömmüşler. Kız ölüymüş. Ölüymüş. Ahmet oğlum. Ahmet oğlum. Bırakma kendini. Takdiri ilahi oğlum. Takdiri ilahi. Gel oğlum gel. Sakin ol oğlum. Gel. Otur şöyle. Gel oğlum. Metanetli ol oğlum. Bunun sende kalması daha münasip. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Dilruba'nın iğnesini getiren adam. Belki kendisinden duymak istersiniz diye getirttim. Kimden aldın bunu? Vallahi beyim, ben gezgin bir tüccarım. Rumeli'nde rastladığım 2 adamdan buldum bunu. Satmak istiyorlardı. Adamların halinden çapulcu oldukları belliydi. İğneyi görünce çok değerli olduğunu fark ettim. Adamları sıkıştırınca da bir kız bulduklarını, ölmüş olduğunu söylediler. Onun üzerinden almışlar.
Sonra da Yalan söylüyorsun. Ahmet kardeşim. Ahmet, evladım bir dinleyelim. Efendi, bahsetmediler mi hiç? Nasıl bir kızmış? Yanında kimse var mıymış? tek başına yatıp dururmuş öylece. Çok güzelmiş. Üstü başı da pek kallaviymiş saraylılar gibi. Üstünü yoklamışlar. Yüklüce parası varmış. Almışlar. Sonra bu iğne varmış yakasında. Onu da almışlar. Sonra kız saraylıdır, arayanı vardır diye korkmuşlar. Kızın ölümü üzerlerine kalmasın diye oracağa gömü vermişler. Yalan söylüyorsun. Ahmet, Hepiniz yalan söylüyorsunuz. Ahmet. Ustam, takdiri ilahi oğlum. ustam yalan söylüyorlar. Ustam Dilruba ölmedi. Ustam Dilruba ölse ben bilirim ustam. Ya ben hissederim, ben şuramda hissederim. Yalan söylüyorlar ustam. Ustam, Oğlum, anlıyorum ama bak, Bilirim. İnanması zordur Ahmet kardeşim. Ustanın da dediği gibi takdiri ilahi. Başın sağ olsun. Başın sağ olsun. Ahmet. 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 Oğlum. Ahmet bekle evladım. Çakır. Buyurun efendi. Neden buradasınız? Ben Atıf Efendi'nin oğlu. Yani devşirmesi Yeniçeriyim. Adım Ferhat. Sarraf Atıf Efendi. Hanımı tanır mısın? Yapma! Ben sana kızmız getirmedim. Öyle bir gece olmadı. Bundan kimseye bahsetmek yok. Unut. Hanım beni tanır mı? Bize soru değil efendi, cevap lazım. Tanır mısın, tanımaz mısın? Yok, tanımam. Hiç görmedim daha önce. Ama burayı görmüş gibiyim. Sanki daha önce burada bulundum. Bulunsanız hatırlardınız herhalde hemşire. Burası öyle kolay unutulacak yerlerden değildir zira. Ben maziyi hatırlayamıyorum. Yani kim olduğunuzu, mazideki yaşantınızı... Başına bir felaket gelmiş. Yaralıydı. Uyandığından öncesini hatırlamaz, bilmez. Vah vah! Peki bana neden geldiniz? Dün akşam kapıya bir dilenci geldi. Beni görünce şaşırdı. Sen osun dedi bana ama kim olduğumu söylemeden kaçtı gitti. Nasıl biriydi? Tarif et hele. Karanlıktı. Tam seçemedim ama bir gözü kördü. Az bekleyin. Ya gerçekten inanmadıysa? Üzüntüden ne dediğini bilmiyor. Benim işim tamamsa ben gideyim beyim. Tamam. Fazla ortalıklarda görünme. Al bakalım anlaştığımız gibi. Bir yanlışın olursa bak külahları değişiriz ona göre. Aman beyim, ne yanlışı? Ben önden ikaz edeyim de. Bir şey lazım olursa beni nerede bulacağını bilirsin. Bilirim. Bir an evvel kaybol. Çarşıda görünme. Başta seni tanıdı sandım. Onu görünce şaşırdı. Ya evet. Bir düşün be. Belki hatırlarsın ha, bir düşün. Bir hatırlamaya çalış.
Hatırlamıyorum. Geç hadi geç. İşte buydu. Neden kaçtın? Neden bana kim olduğumu söylemedin? Sen de kimsin? Ben kimseden kaçmadım. Buydu. Yemin ederim buydu. Hatırlamıyor musun? Akşam konağa geldin. Ben sana çorba verdim. Bu delinin aklına uyup buralara kadar boşuna zahmet buyurmuşsunuz. Aklı yarımdır onun. Herkesi birbirine karıştırır. Ama... Siz anlatınca ben bu olduğunu anladım zaten. Ama emin olmak için getirdim. Ne dediğini bilmez bir meczuptur bu. Kim bilir o an sizi kim sandı? Havadisi duydum. Başınız sağ olsun. Dostlar sağ olsun. Allah'ın takdiri Ragıp Efendi. Gelin görün ki dayanmak pek zor. Başınız sağ olsun. Dostlar Allah sağ sabır olsun. versin. Başınız sağ olsun. Dostlar sağ olsun. Allah sabır versin oğlum. Dua et. Allah'a sığın. Allah rahmet eylesin. Amin. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Hareme de haber göndermek lazım. Doğru ya. Onu unuttuk şaşkınlıktan bak. Ben Kerem'i göndereyim istersen. Hadi Kerem gel benimle. Geleyim ustam. Ha şöyle. Gel ustam gel. Şu dünyada en zor şeylerden biri nedir bilir misin? Gizli sevda çekmek. Ben sevdaya, aşka falan inanmam ki. Öyle şeyler kızlar için. İster inan, ister inanma. Allah ne yazdıysa o olur. Gönlüne sev der, seversin. O sevdayı içinde taşırsın. Hele de dile gelmediyse durmadan büyür, büyür ve sonra tüm ruhunu sarar. Hastalık gibi. Ama bundan beteri nedir bilir misin? Sevdiğinin gönlünde bir başkasının olduğunu bilmektir. Bir şey mi arıyorsun ustam? Yok. Öyle bakıyordum. Aradığın bir şey varsa söyle. Hep bir elden bakalım. Mühim bir şey değil. Hadi işini aksatma. Peki. Dediğiniz yerde buldum. Her zamanki vakitte. Gelmeni hasretle bekleyeceğim. Akşama beni bekleyecekmiş. Bu halde nasıl çıkacaksınız?
Çıkmayacağım. Cevap yazacaksanız kağıt getireyim. Lüzum yok. Amma da seveni varmış bu Ahmet'in. Bütün çarşı onunla birlikte yas tuttu. Allah rızası için şu acize bir sadaka. Allah rızası için şu acize bir sadaka. Delirdin be adam. Yüreğime indireceksin. Daha siftah yapmadık. Hadi Allah versin. Hadi. Bu kadar eli boş çevirmek sana yakışır mı Sermet Bey? Sen beni tanıyor musun? Birlikte kervana gittiğin kız yanında bir yeniçeriyle bugün Çakır'a gelmiş. Sen Allah sizi kazadan beladan korusun. Allah sizi kazadan beladan korusun. Allah rızası için. ah Ferhat. Ah! Gittiler gelmez oldular. Bak vakit nice oldu. Hadi inşallah bulmuşlardır adamı. Aman inşallah. Bir an önce bulsunlar da sıvışsın gitsin bu bela başımızdan. Aman Dada Hanım sen de bir türlü sevemedin şu kızı. Ya neyini seveyim onun? Ne ödüğü belli olmayan bir hatun kişi. Geldi çöreklendi eve. Bir an önce evin izini bulsun, ıralansın başımızdan. Nilüfer ne yaptı sana? Bir kusurunu mu gördün? Yok, hanımın bir kusurunu görmedim Allah için. Ama bu evde durması pek nahoş. Kim için? Ne için nahoş? Ne oluyor? Hanımım, haddime değil ama bu kız eve geldi geleli. Evin huzuru kaçtı. Ferhat'ın derdi zoru bu kız. Gülşahçığımın içi eridi. 2-3 günde bitti çocuk. Yüzünde kan kalmadı. Mübalağa ediyorsun. Ben onu koynumda büyüttüm. Onun şuracığı yandı mı? Benimki de yanar. Anlarım halini. Gülşah çok üzülüyor. Gülşah'ınki vesvese. Sen de yangına körükle gitme. Bana pek vesvese gibi gelmiyor. Ne demek bu? Bir şey mi gördün? Bir şey mi duydun? Yok. Ama görünen köyde kılavuz istemez. Hem bir Ferhat olsa iyi. Sermet'in de kıza nasıl baktığını görmedin mi hanımım? Aman sus Allah aşkına Kiraz. Asabımı bozma benim. Nereden çıkarıyorsun bunları? Bir daha duymayayım. Ama... Kız bizim misafirimiz. Ne Ferhat ne Sermet. Evlerine sığmış bir kıza yan gözle bile bakmazlar. Yardım etmeye çalışıyorlar. Bir daha duymayacağım böyle lakırdılar. Gülşah'ın da kafasına böyle şeyler sokup huzurunu kaçırma. Yoksa külahları değişiriz Kiraz. Anlaşıldı mı? Sen uyu daha büyük hanım uyu. Yarın öbür gün dediğime gelip başını taşlara vururken göreceğim ben seni. Nurullah. Geldim ustam. Buralarda bir mendil vardı gördün mü? Görmedim ustam. Hay Allah. Biri mi aldı ki? Bana bak. Ben yokken dışarıdan gelen giden oldu mu buraya? Olmadı ustam. Ha Emin geldi ustam. Kila gaydını getirmiş. Buralarda dolandı. Ama Emin almamıştı ustam. Ne yapsın ki Emin mendili? Tabii canım. Ne işi olur Emin'in? Tamam hadi bak işine. Tamam. Bana bak Nurullah. Emine sorup beni mahcup etme. Kim bilir nereye koymuşumdur. Çıkar elbet bir yerden. Ben bakayım oralara. Ustam, bu arkadaş seni görecekmiş. Hayırlı günler ustam.
Ben İhsan Usta'dan haber getirdim. Ne oldu, Ahmet yola mı çıktı yoksa? Yok ustam. Dilruba ölmüş de onu söylemeye gönderdiler beni. Ne dedin sen? Dilruba. Ahmet'in sözlüsü Hakk'ın rahmetine kavuşmuş. Sen ne diyorsun kardeş? Alay etmiyorsun değil mi bizimle? Bak alay ediyorsan. Allah rahmet eylesin. Ahmet nerede? O da biliyor mu? Dilruba öldü diye kim dedi sana? Ahmet perişan oldu. Haber geldi geleli öylece susup oturur. Ah kardeşim. Of. Harem'e de haber etmek gerek. Tek laf çıkmadı be oğlum ağzından. Konuş evladım. Bir şey söyle. İyi misin? Yapma böyle. İçine atma. Bak dert olur. Yara olur. Bir şey söyle be oğlum. Ağla, bağır, çağır. Ama susma böyle. Geçecek oğlum. Dayanacağız. Allah sabrını verecek. Kendine gel be çocuk. Topla kendini. Sana da bir şey olursa ben ne yaparım? Birbirimizden başka kimsemiz yok. Böyle birbirimize yaslanıp sabredeceğiz. Ama etme be oğul. Kendini de beni de bırakma. Dilruba ölmedi. Ölmüş olsa ben bilirdim. Ölmedi ustam. Öldüm meraktan, ne yaptınız? Hele bir geçelim de anlatacağım validem. Ay nasıl fena bir yerde anlatamam. Ne oldu peki? Buldunuz mu adamı? Bulduk validem, bulduk. Ne oldu? Adı neymiş? Evi neredeymiş? Yoksa buralı değil miymiş? Söylesenize ayol. Çatlattınız adamı. Belli. Dadıcığım otur şöyle, anlatacak Ferhat. Dinle. Nilüfer'in gördüğü dilenci meczupmuş meğerse. Öyle ağzına geldiği gibi konuşurmuş. Karşımıza gelince de ben seni tanımam dedi. Kör olasıca. Pürünker geldi demek. Hay Allah. Neden sen olsun demiş ki öyleyse? Onu dediğini bile hatırlamıyor. Ne olacak şimdi? Kaldın yine burada. Yerimiz bol çok şükür. Kalsın. O da evimizin bir kızı olsun. Üzme böyle kendini. Elbet hatırlayacaksın. Sağ ol. İnşallah.
İşin düştü mü kuş olup uçarsın maşallah. Bırak şimdi alay etmeyi. Adam göndermişsin. Kız buraya gelmiş. Geldi ya. Yanında da sizin değişimli olan vardı. Bir de bir kız daha. Ağam buyur. Onu anladık. Ne oldu? Nereden bulmuşlar seni? Anlatsana be adam! Dur aslanım, hiddetlenme. Anlatıyoruz işte. Kız öyle pat diye görünce ben de şaşırdım. Allah'tan kafam zehir gibi çalışıyor. Önce onun sormasını bekledim. Nereden bulmuşlar seni? İlk geldiğiniz gece kızın altınlarını çalan sersem var ya. O dün gece sizin konağa gitmiş dilenmeye. Kız buna çorba çıkarmış. Bizim yarım akıllı da ben seni tanıdığım diye vermiş kıza. Hay Allah! Sakin ol. Dinle. Adını sanını söylemiş mi? Yok o kadarcık demiş. Kız da bunun üstüne gidince korkup kaçmış. İşgüzar Ferhat Efendi de dilenciyi sen bulursun diye tutmuş kızı buraya getirmiş. Aynen öyle. Sen bir şey söyledin mi? Bana tembih etmiştin ya unut o kızı diye. Ben de unuttum. Hiçbir şey öğrenemeden gittiler. Bana büyük bir iyilik ettin. Gün gelir ödeşiriz. Ustam. Ha? Herkese ne oldu? Mutfağın keyfi kaçtı birden. Emin Usta da çıkıp gitti. Bir tanıdığımız öldü. İçimiz yandı ondan. Başınız sağ olsun. Kimdir ölen? Hani biz Muhammed var ya. Onun sözlüsü vardı. Dilruba. Bugün haberi geldi. Hakkın rahmetine kavuşmuş. Ya. Allah rahmet eylesin. Ahmet çok üzülmüştü. Allah ona sabır versin. İnsanın sevdiğini kaybetmesi nasıl bir felakettir? Nasıl dayanılır buna? Başa geldi mi her şeye dayanılır. Leyla'ya bir şey olsa dayanamam. Yaşayamam. Bütün gün sustu oturdu Emin. Dökmediğim dil kalmadı. Yapma ya. Bir hekim çağırıp baktırsak mı? Kaldıramaz bu kadar acıyı bu çocuk. Beni de korkutuyor. Düşüne düşüne aklını yitirecek. Konuştum, anlattım. Allah verdi, Allah aldı dedim. Yok, bana mısın demiyor. Tek söylediği şey, Dilruba ölmedi, ölseydi ben hissederdim. Oğlum. Ahmet. İhsan. Dur İhsan dur. Asıl sen dur Allah aşkına Emin. Çocuk o halde çıkıp gitti, sen beni durduruyorsun. Bırak gitme peşinden. Biraz yalnız kalıp kendini dinlesin. İçini döksün. Böyle üzerine gittikçe susup oturuyor. Bak ne güzel oldun. Yıkandın, paklandın, üstünü değiştirdin. Bunları neden alıyorlar anlamıyorum. Yoksa sen benim mendillerimi beğenmiyor musun? Yok, beğeniyorum. Ama neden bu kadar süslü anlamıyorum. Altı üstü temizlik için kullanılacak bir bez parçası. Oho! Anla kızım. Senin daha öğrenecek çok şeyin var. Bizim buralarda mendillerin yükü ağırdır. Senin o bez parçası dediğin şeyler sevenlerin aşklarını taşır birbirlerine. Sessiz sedasız aracılık eder onlara. Bu sebeptendir bu kadar özenle işlenmeleri. Birine gönlünü kaptıran kızlar geçerken usulca bırakıverirler mendillerini yere. Sende gönlün var. Senin de gönlün varsa bende, al mendilimi.
sakla sinende. Demektir mendil bırakmak. Demek bu yüzden bu kadar süslü bunlar. Sen de mendil attın mı birine? Nerede kaldı bu oğlan? Gece vakti oldu, hala yok ortalıkta. Hah, geldi galiba. Nerede kaldın oğlum? Yarın için hazırlık yaptık. Anca. Karnın aç mı? Sana yemek hazırlayayım mı? Yok annem, tokum ben. Anne. Sana bir diyeceğim var. Neymiş o? Hani Ahmet'in sevdiği kız varmış ya. Dilruba. O... Ölmüş. Ölmüş mü? Nasıl ölmüş? Kim söyledi? Ahmet çok üzülmüştür değil mi? Benim gitmem lazım. Dur kızım, nereye gidiyorsun gece vakti? Ahmet'in yanında olmam lazım. Bana ihtiyacı var. Hoş geldiniz usta. Allah affetsin ama böylesi hiç yakışmadı o kızcağıza. Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun. İnsan arada bir gidip toprağını sulamak ister. Böyle yersiz yurtsuz nasıl olacak ki? Yarın bir cenaze namazı tertip edelim. Gıyabında da olsa namazını kılalım. İyi akıl ettin. Benim de aklıma geldi ama bir türlü dilim varıp da söyleyemedim Ahmet'e. Gelmedi hala değil mi? Gelmedi. Nerede olduğunu Allah bilir. Kolay gelsin. Eyvallah. Ne oldu, ne konuşmuşlar? İşler iyice sarpa sarıyor. Bu işten sıyrılman kolay olmayacak Sermet. Bir bu eksikti. Bu da geldi taziyeye. Sen şimdi onu bırak da Çakır'a anlat. Kilitle de şuradan uzaklaşalım. Yolda anlatırım. Ahmet nerede? Gel kızım gel. Biz dükkana gidelim. Ahmet dükkanda mı? Gel dükkanda konuşuruz. Perişan oldu çocuk. Sorma, sorma. Çakır iyi idare etmiş. Ama şansın her zaman böyle yaver gitmez ha, söyleyeyim. Neyse, bunu da atlattık. Of ya, bu kız dönüyor dolaşıyor, başına bela oluyor be Sermet. Ya oldu bitti. Büyütecek bir şey yok. Önce Ferhat'la çıkıp evine kadar girdi. Sonra şu iğnesi başına bela oldu. Tam ondan kurtuldum derken şimdi de Çakır'a gittiler. Bak giderek köşeye sıkışıyorsun ha. Zırvalama. Bana bak Sermet. Elbet Ahmet bir gün bu kızın yaşadığını öğrenecek. O öğrenmese de bu kızı tanıyan birileri görecek. Evden dışarı çıktığı yok. Kim görecek? Diyelim evden çıkmıyor. Kimse görmedi. Ahmet de öğrenmedi. Peki ya her şeyi bir anda hatırlayıverirse? Ha? Sermet, yahu neden kendini tehlikeye atıyorsun? Neden çabalıyorsun bu kadar? Kurtul şu kızdan. Bak, başkası olsa şimdiye kadar 100 kere kurtulmuştun. Sermet, o kızdan kurtul. O kız yaşadıkça sana rahat yüz yok. Eğer ondan kurtulmazsan bir gün her şey ortaya çıkacak. Ben eve gidiyorum. Sana hayırlı akşamlar. Sana da hayırlı akşamlar Sermet Efendi. Olanları duydum. Ahmet çok üzülmüştür diye koşa koşa geldim. Geldin gelmesine de kızım. Ahmet yok. Nereye gitti ustam? Söyle yanına gideyim. Onun bana ihtiyacı var. Bilmiyorum kızım. Yalnız kalmak istedi Zahar. Hiçbir şey demeden çekti gitti. Bulmalıyız onu. Böyle olmaz. Bak kızım.
Sen şimdi eve git. Yarın sabah erkenden gelir görürsün Ahmet'i. Bırakalım bugün acısını yaşasın. Ama tek başınayken daha çok acır insanın kalbi. Yanında olmam lazım. O beni bırakmamıştı. Ben de onu bırakmamalıyım. İyi de nerede olduğunu bile bilmiyoruz evladım. Nerede arayıp bulacağız? Bırakalım kendi haline. Hadi sen de git evine. Yarın ola hayrola. Ben onu nerede bulacağımı biliyorum. Kızım. Almış. O kızın odasında bir name buldum. Dün de bir ara gözüme çarptıydı. Göğsünde saklıyor. Name mi? Oğlanın biri yazmış. Aman ne iltifatlar ne laflar. Kızın adı sana yazmıyor muymuş mektupta? Yok be evladım. Oğlan anca iltifat dizmiş nameye. Yok Canan'ım, yok Deniz Kokan'ım. Oğlanın adı? O da yok. Kim yazmış ki? Bizden sakladığına göre Ferhat yazmış olmasın? Tövbe de kız. Olur mu öyle şey? Ferhat ne demeye mektup yazacakmış o kenafir gözlüye? Besbelli kızın bir sevdiği var. Sevdalılarmış birbirlerine. Beni bekle falan diye yazmış oğlan. Vallahi aklıma da olmadık şeyler gelmedi değil hani. Nasıl? Ben derim ki bu kız bize yalan mı söyler acaba? Yok aklını kaybetmişmiş. Yok hiçbir şey hatırlamazmış. Böyle hastalık mı olur Allah'ın sen? Niye yalan söylesin ki? Kızım az düşün bakalım. Burası koskocaman Atıf Efendi'nin hanesi. Sizin de maşallah sübhanallah varlığınız meydanda. Öyle kendini acındırıp da kendini eve yerleştirmeye kalkmadığı ne malum? Gözü Ferhat'ta mı yani? Belki de Sermet'te. Niye olmasın? Kiraz, hani kahve yapacaktın? Hemen. Yaparım ben hemen hanımcığım. Hemen yaparım. Ne anlatıyor yine dadı? Hiç. Gülşah. Güzel kızım. Bak, Kiraz'ın dediklerine fazla ehemmiyet verme. Biliyorsun huyunu. Sever mübalağa etmeyi. Pek haksız da sayılmaz. Ferhat o kıza fazla alaka gösteriyor. Bak kızım, o kız muhtaç. Ferhat'a böyle şeyler yakıştırman bile çok nahoş. Üstelik çok fevri davranıyorsun. Sen hırçınlık yaptıkça Ferhat senden uzaklaşır. Biliyorum ama elimde değil. Ödüm kopuyor. Onu kaybetmekten, başkasını sevmesinden çok korkuyorum. Kıskanıyorum o kızı. Onun yaptığı her şeyi beğeniyor. Bense etrafında pervane oluyorum, hiç fark etmiyor. Kahroluyorum. Yersiz endişeler bunlar. Hem sana kahve yapacak Kiraz. İçersin değil mi? Geldim geleli bana kahve yapmadın. Hadi senin elinden bir kahve içelim Gülşah. Zahmet olmazsa tabii. Ne zahmeti, memnuniyetle yaparım. Leyla neden gelmedi? Beni istemiyor mu artık? O da annesi gibi mi düşünüyor? Leyla Hanım o geceden beridir hasta. Yataklara düştü kederinden. Yani hasta olduğu için gelmedi öyle mi? Benden vazgeçmedi yani. Senin yüzünden günlerdir ateşler içinde yanıyor. Sen bir de bana benden vazgeçmedi değil mi diye soruyor musun? Neyi var?
Bilmiyoruz. Hekim geldi baktı. İlaç verdi ama iyileşmedi. Beni yolladı. Merak etmesin. Buralarda bir müddet dolaşmasın dedi. Gitmem lazım. Ona de ki üzülmesin. Onu alacağım. Bir çaresini bulacağım. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. İçeride sıkıldın galiba. Biraz hava alayım dedim. Tabii haklısın. Bütün gün evde vakit geçirmek bunaltmıştır seni. Bütün gün evde değildim aslında. Bugün ilk kez dışarı çıktım. Seni yalnız bırakmadılar inşallah. Yok yok. Ferhat Bey ve Gülşah'la beraber çıktık. Dün gece kapıya gelen şu dilenci... Şu seni tanıdığını söyleyen mi? Evet, sen nereden biliyorsun? Bu konakta haberler çabuk yayılır. Nilüfer. Yoksa siz o dilenciyi aramaya mı gittiniz? Evet, bulduk da aslında. Ama beni görünce hatırlamadığını söyledi. Aklı evvel bir meczupmuş zavallı. Hay Allah. Bir sürü dilencinin olduğu garip bir yerdi. Kısa boylu bir adam karşıladı bizi. Dilenciyi de o buldu. İçeri girince bir şeyler hatırlar gibi oldum. Oraya daha önce gitmiş gibiyim aslında. Tanıdık bir yere mi benzettin acaba? Yok yok, öyle değil. Yani odadaki eşyalar, garip şekilli aletler, hepsini anımsar gibi oldum. Ama daha önce nerede gördüğümü çıkaramıyorum. Hatırladığın, bildiğin başka yerler var mı? Görünce sana mazini hatırlatacak yerler. Aslında bir yer var. Ama nasıl bir yer olduğunu hatırlamıyorum. Sadece ismini biliyorum. Nereymiş orası? Sarayburnu diye bir yer. Sarayburnu mu? Evet. Buralarda öyle bir yer var mı? Sen biliyor musun? Evet var. Peki Ferhat Bey de biliyor mudur orayı? İstersen seni yarın götürebilirim. Gerçekten götürür müsün? Elbette götürürüm. Ama senin işin varsa ben Ferhat Bey'e... Yok yok yok. Yarın öğlen gideriz. Aslında seninle gitsek daha münasip olacak galiba. Ferhat Bey benimle uğraşmaktan kendi işleriyle alakadar olamadı. Emrinize amadeyim efendim. Çok sağ ol. Allah senden razı olsun. Hepimizden razı olsun. İstersen içeri geçelim. Sermet, o kızdan kurtul. Sen gelmiyor musun? Geliyorum, geliyorum. Buyur.
Mendilimin yeşili, aman aman, ben kaybettim eşimi. Mendilimin yeşili, aman aman, ben kaybettim eşimi. Al bu mendil sende kalsın, sil gözünün yaşını. Al bu mendil sende kalsın, sil gözünün yaşını. Aman doktor, canım gülüm doktor, derdime bir çare. Çaresiz dertlere düştüm, doktor bana bir çare. Aman doktor, canım gülüm doktor, derdime bir çare. Çaresiz dertlere düştüm, Ahmet. doktor bana bir çare. Çaresiz dertlere düştüm, doktor bana bir çare.